sayur buncis pedas ya. Dapur Uma. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Dapur Uma. Kita akan memasak sayur buncis pedas ya. Bahan-bahannya ini ada buncis sebanyak seperempat kilo atau 250 gram ya ini sudah saya cuci dan sudah saya potong-potong seperti ini ya bahan selanjutnya ini ada rempelo dan hati ayam ya sudah saya ungkep ya kurang lebih 2 on ya atau 200 gram kemudian bahan selanjutnya ini ada santan kental ya sebanyak seperempat atau 250 gram ya dan ada tiga lembar daun salam Untuk bumbu halus Ada cabai rawit ini ya Sebanyak 4 buah Kemudian cabai keriting merah Ini juga sebanyak 15 buah ya Kemudian ada bawang merah sebanyak 4 siung Bawang putih sebanyak 3 siung Kemudian ada setengah ruas jahe dan setengah ruas dari kunyit ya ini semua saya haluskan ya pertama-tama kita panaskan minyak secukupnya ya kita goreng sebentar rempelo dan hati ya kita goreng sebentar saja ya supaya tidak pucat warnanya ketika dimasak nah ini sudah sedikit berwarna ya mari kita angkat Lalu kita tumiskan bumbu halus, ya. Tumis hingga wangi, ya. Dan tanak ini sudah wangi dan tanak, ya. Kita masukkan tiga lembar daun salam, ya. kemudian satu sendok teh kaldu jamur ya garam juga satu sendok teh gula setengah sendok teh kita aduk-aduk kemudian kita masukkan buncisnya ya kita tumis buncisnya sebentar saja sampai layu ya Kemudian, kita masukkan rempelau dan hati ayam. Ya, terakhir kita kasih santan kental, ya. kita masak kurang lebih 10 menit ya. Jangan lupa diaduk-aduk ya supaya santannya tidak pecah. Kemudian saya tambahkan 4 irisan asam kandis ya. Jangan lupa untuk tes rasa, ya. Jika kurang, bisa ditambahkan lagi. Nah, ini sudah matang, ya. Sudah masak, ya. Mari kita angkat, kemudian kita taburi dengan bawang goreng, ya. Taraaa! Sayur buncis pedas siap disantap. Ini mantap sekali ya. Terima kasih ya yang sudah menonton. Jangan lupa untuk like serta komen ya. Bagi yang belum subscribe, tekan tombol subscribe serta notifikasinya ya. Supaya selalu update menu-menu terbaru dari dapur umat. Selamat mencoba di rumah.